Pini lothan abang atum abainong chelongledet, asalary chelongledet abang ke lake ning dukpik alam lo. Lapen anpar ning keduk athai ke avedetlo. Lasi bang thekset reset atum ta pulo, isi adet aphan pavirji pulo tangte bom ingthu te ai nangne. La lo kacharli avarsai abang paheno daklo ta pulo tangte adet virdetji pulo ke ante. Ante pini det kevirvedetji aphan lo charli toklang amu mesen nangji pu matha pen kopi apotsi than abang atum aphan pini abainong pipedetlo ante. Lothan abang atum ta monit ke ante. Tuliram Ronghang kehai apok angse angse alangli ke dak Karbi Anglong chari un-e ma? Un-e ma alangli? Un-edetji ke ante. Pini than abang atum ta arnivang hem pen school arnivang kehelat nangji. Aso asu chepangreng nangji. Hala pu osomar aphan ta lothan nangji. Kosonlo alanglitum laso arpu kedengpo ke ante. Ho-or kipidunji kali, aning kapathidunji kali si pini abang ke aduk anghoi si pini nangklemrong. Kopine party aprogram pulo tangte kuti kuti atangka ta var un. Kopine kaprek kaprek aphan arong aje aphan pulo tangte kuti kuti atangka ri un. Nane Himanta vangji pulo tangte dak kuti kuti atangka itum dak var un. Seta la than abang atum aphan abainong piji aphan itum nohok pen itum papleng un-e pador un-e. Lasi lapuson thot isi ning duk me alam abang ke longthai avelo. Lo kacharli amen pen alangli doctor pu atitle cho-enset, Doctor Tuliram Ronghang pu chipuset pini than abang atum lo kacharli kethan atum pini abainong chelongle koson ante lake. Hala doctor pu kachetok abang si lake chematharai nangji pulo lake. Pini lo kacharli avarsai rong atok ano memepin school ahong pharla anta pini anujok kimit saise. Nelitum thekthek anglong lo along along. Master kevangve lapuson adopiklang. Lasi la lothan lo charli ahin toklang amo ahin abang ke paphipiklang, ning duk memelang, lake det kevirji akrong nasi damjuilo lake. Itum pangkreve mate lake kevirji akrong si damronglo. Lasi prapjin pen la than abang atum aphan abainong ke piserak nangpo lapen kevangjilang arni lapuson chiklo jon throk, ningkan isi, ningkan hini lapuson kapanghong abang ke lapuson chechakver nanglo Karbi Anglong arat ta ningjedun hur nangpo ilitum. Emethang osomar ke lo thek nangji pu ke pubom seta lapu than abang atum aphan abainong kipipe ahut itum archakdunde, rapdunde pulo tangte lake ilitum si adai do pu lake. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame la than abang atum aphan, teachers atum aphan abainong kapapiserakji aphan itum kadokave ta isi chibidun hur nangji pusi choningrilo.